The NFL season is finally here, so make sure you're ready with NFL Sunday Ticket and YouTube TV. It gives you the most live NFL games all in one place, exactly what you need to make your Sundays more magical. Sign up today at youtube.com/Sunday Ticket. Local and national games on YouTube TV. NFL Sunday Ticket for out-of-market games excludes digital-only games. Croeso I podcast Rygbi Cymru. Helo a chroeso I edrych Rygbi Cymru, dy fi Carwyn Harris, mae fe'n, bwrw hen wragedd y ffyn fel maen nhw'n gweud yn Gymraeg, yn Nghaerdydd. Mae Iestyn Thomas a Carwyn Evans dy fi fel yr arfer. Oes, siwr wrthnos di bod heblaw am ysgoed glaw? Un diddorol. Fi credu fi ddim yn mas am wac pob dydd ble mae ddim glaw di fod, so fi wedi fod eitha lwcus. Ond, mae jyst bod llawer law jyst i dod mewn. Ie, mae dy fi'r ci rieni, wel, ci fi yw e, technically, ond mae dy fi'r rieni fi. Fi wedi cael ei am yr wythnos, a sa'n credu fi'r ysgoed glaw unwaith heblaw am dydd Mawrth. Nes i lwyddo dydd Mawrth a wedyn, ddo ges i socad, mynd lawr i Lynysien, heddi ges i socad. Socad ddim yn gair Gymraeg, sa'n gwybod be yw'r gair, ond Carwyn, be byddai'r gair byddai ti'n defnyddio lawr gorllewin am y tywydd hyn? Dwi'n gwybod, socan, byddwn ni'n ysgrifennu na fideo wedyn, so yn hermel Gymraeg yn y pod ma, fi'n credu bod socan yn gweithio. Unrhyw straeon diddorol o'r wythnos, Carwyn? Wythnos diwethaf gaethon ni stori Iestyn a'i Deliver di yw e? Ti'n darllen i rhywbeth Iestyn? Quiz, fe? Quiz gaethon ni? Mae mywyd i lot mwy boring na bod fi'n agosau'r 40. Mae'n just dim exciting yn digwydd y fi. Ond na, mae just, yn sôn wrth diwethaf fe, gweithio gen i bach o hael, running rugby, a mae fi'n ni'n cael o'r wythnos o ymddeiriad am jinx o'r tywydd. Ond na, mae just wythnos reit dawer fi wythnos na. Ie, falle dyled y ymddeheriadau mynd syth at yr SRC oherwydd hanner amser yn gêm cynta'r wythnos, a falle gêm ola'r wythnos y ffordd ath e. Mae wedi cael ei gyhurio ar hanner amser, oedd y sgôr 3-0 i Gat Newydd yn Aberafon, ond fi'n credu, so'n credu bydd y sgôr yna'n barhau, mae wedi cael ei hyrio. Yn gyntaf yr oll, o edrych ar y cab, fi'n credu y dewis cywir yn dweud Iestyn. Ie, Odi, fi'n credu oedd fel maen nhw'n dweud yn Saesneg, oedd the weather was more suited for ducks. Arwydd oedd, then eitha trwm o lan glawr ar fyna yn Talbot Athletic Ground, ond fi'n gallu gweld y penderfyniad cywir i wahardd y gêm na, herwydd y chwaraewyr yw'r pobl pwysig na, a gall damwain eitha rifol digwydd yn y tywydd yna. Bach o siom oherwydd oedd Will Reid yn dechrau. Bachyn sydd wedi wario llawer o rygbi yn yr URC yn cael mynd nôl falle yn anheg, ond cael cyfle i Gas Newydd, Carwyn. Ti'n credu bod e'n amser gywir iddo fe cael cyfle fel yna? Fi'n credu bod achos yn amlwg oedd wedi chwarae lot i'r dreigiau llynau, ddim wedi bod ar y cael lenni, a angen rygbi yn fe, angen munudiau yn fe, angen fe brofi, bod e'n heiddi le nôl yng ngharfan y dreigiau. Fi'n credu mae hwnna'n esiampl berffaith falle o fa mor bwysig yw'r SRC mynd i fod i ddatblygiad chwaraewyr sy'n ar dechrau gyrfa o proffesiynol, ond falle hefyd i rheini sydd wedi cael blas o'r gêm proffesiynol, ddim cweit wedi mynd o'i plaid nhw, a just cyfle war o rygbi, a falle rhyw fath o fel ail-motivator yn achos mae rai bod yn galed pan ti wedi chwarae gwmyn mewn tymor i wedyn mwyn y lai jyst ddim fod yn y picture o gwbl. So fi'n credu penderfyniad cywir, trenu iddo fe, bod y gêm wedi cael ei gyhurio ar hanner amser, falle bod y tywydd ddim yn siwto'r fath o gêm dda Will Reid eisiau chwarae beth bynnag, ond wrth gwrs, ti eisiau cyfle i chwarae, ti eisiau chwarae yn dwi ti?
sy'n cael ei bydd unrhyw maswr yn mwynhau'r tywydd fel hwn. Maen nhw'n licor gel ar ffeig tan, yn bydd pobl yn cwmpa mas o'i wallt a croen nhw erbyn hyn. Ond ie, Iestyn, Will Reid, mae fe dal yn bach yn ifanc ond diwedd. Ti'n bod 2 ar 20 tua, fi'n credu bod... A mae fe'n anhygoel i feddwl oherwydd mae fe wedi bod yn fixture o dîm dreigiau ers rhyw 3-4 flwyddyn nawr, a rhyw, sa'n siŵr faint o gapiau mae wedi cael, ond siŵr fod o gwmpas 50 o leia. Be ti'n credu yw'r cam nesaf iddo fe o feddwl, wel, ath Lloyd Evans yn dda iawn wrth ysatha? Ie, oedd, ond oedd wedi chwarae llawer o rygbi dros y flwyddyn yn dweud diwetha. Yn wedig pan nath nhw colli Sam Davies, oedd nhw'n mas i Ffrainc. Oedd e'n ar rai y degau, oedd fel, oedd dim ond fe na, fel yn y Cris Rhif Deg. A oedd e'n chwarae bron pob wythnos, oedd canlyniadau dreigiau felly ddim yn dda. A nhw'n colli ar ôl colli, a wedyn mae yna felly rhoi straen yn mentally. A wrth gwrs, oedd Will Reid ddim yr unig chwaraewyr wedi chwarae nes a sydd, wel, wrth gwrs, penwythnos ma'n neu penwythnos diwetha, Morgan Morse i chwarae i Abertawe yn erbyn Casnewydd wythnos diwetha. Mae fe'n esiampl dda o felly chwaraewyr sydd wedi cael rhyw brofiad yn y gêm ranbarthol i felly mynd lawr i'r SRC a i cael gemau mwy cyson. Ie, 5 munud mewn y pod. Morgan Morse heb wared dros y gweilch, mae Iestyn wedi cael ei enw yma. O'n i'n sôn amdano chwaraewyr ranbarthol sy'n mynd i chwarae SRC, a fe'n yr un cynta sy'n dod ymlaen fi'n gallu cofio amdano. Harry Houston un arall, Abertawe. I wonder why. Na, yn tynnu cwrs Iestyn wrth gwrs. Boys, oedd wythnos eitha llwyddiannus o rygbi penwythnos diwetha. Ewn ni nôl oherwydd, wel, dim byd i edrych ar y ffoment, ond ewn ni nôl i edrych ar y penwythnos oherwydd gweddol llwyddiannus a dechreuwn ni dy Cydydd oherwydd, wrth gwrs, gath y rags buddugoliaeth 6 pwynt yn yr SRC yn nos Iau, a wedyn nath y rhanbarth dyn hynny lan nos Wener, da 5 pwynt o'i hunain. Fi'n cael 11 pwyntiau mas o 10, fel nath Griff Rhys wedi fi ar ôl y gêm. Be nes ti o'r perfformiad Carwyn, yn wedig falle 40 munud gyntaf yn erbyn Zebra? Am y hanner cynta, o'n i'n meddwl bod Gaerdydd yn dda iawn a'n dangos falle intent nhw am y tymor, rhoi real marker lawr fel ni ma i brofi pwynt. Felly bod llynedd ddim wedi mynd cystal a beth o'n nhw'n gobeithio fel rhanbarth, a bod canlyniadau felly gormod o canlyniadau ddim yn ei herbyn nhw. A ni'n meddwl o hanner amser, o reit, o fan hyn nawr, fi'n disgwyl gweld nhw'n cyrraedd y 35-40 o bwyntiau, a fel dechrau gyda buddigoliaeth hawdd erbyn Zebra, achos ar hanner amser, oedd ddim yn edrych fel mae formality oedd ar hanner nhw, bod ddim byd i weld yn ôl wrth Zebra, ond falle fel sydd wedi digwydd rhy aml dy tîm oedd yng Nghymru, falle yn benodol gyda Gaerdydd, le just switch o bant a just wneud pethau lot caletach i'w hunain na beth sydd angen i'w wneud. A fi'n credu bod rhanbarthau Cymru gyd yn eog o hwnna, le fydde tîmoedd Iwerddon da mantis o 17 i 3 hanner amser, byddwch chi'n disgwyl nhw yn yr ail hanner i redeg off ar gêm, a bydde just yn one-way traffic ar ôl ffordd. Ar ryw reswm, yn mentally, rhanbarthau Cymru ddim yn neud na ar hyn o bryd. Na. Nes ti weld eich llawer o blwyddyn diwethaf o Garles, llawer o weithio o flaen yn hanner amser a wedyn, wel, erbyn 60 munud oedd y gêm ar ben, do. Ie. Ond, dewn ni'r Garles, oherwydd perfformiad llawer well wrth os ma, ond i fi, o'n i'n gweld, fi'n credu o'n i'n gweld y problemau yn yr hanner gyntaf, lle oedd Zebra yn cadw'r bêl fel oedd nhw ddim yn mynd unrhyw beth, i peth gyntaf i mi ddweud, ond oedd am ddiffyn Caerdydd, bron o fod yn gweud, right, fine, cerdded bêl, rhedeg ato ni, a wedyn, oedd e beth bod rhwng y 20, fel maen nhw'n gweud, 10 metre line y ddoi ochr, a dim byd lot yn digwydd, a
Caerdydd methu troi'r bedd dros o'r llawer, ond oedd Caerdydd yn glinigol iawn, a, wel, yn blwmp ac yn blaen, y person yng nghanol hynny oedd cael ymshidio o Iestyn. Oedd, a dwy cic a dwy pais wedi cael eu creu gan Sheedy, a dyna beth yw'r cychwyn eitha really dda dy fe nôl dy Caerdydd. Y cic gyntaf eitha nice i Camwyniad, a wedyn y cic bach gryba yna i Iwan Stevens i sgorio yn yr un colonel. A ar ôl pryd nath y ddwy gais yna dod mewn yn yr un sefyllfa, ni'n meddwl fod Caerdydd mynd i cario ymlaen a bydd y ceisiau jyst dod nôl mewn. Ond fel nath i sôn ymosod Zebra, nhw mor static hefyd. O'n i wedi gwylio'r gêm ar BBC a Richie Rhys ddim yn hapus dy'r ymosod Zebra o gwbl. Ond o'n nhw jyst eisiau hanner amser, a falle dda'n ffodus iddyn nhw oedd Dan Thomas i sgori ar ôl hanner awr, oherwydd os nhw'n mynd mewn 12 i 3, mae'r gêm dal yna, wedyn 2-15 i 3, falle mae'r gap yn rhy fawr. Ond pob clod iddyn nhw ar ail hanner Zebra, falle oedd Caerdydd i diffyg tymor bach, ond nhw'n dal di sgwri 2 cais, a nhw wedi dod nôl a pwynt, so bydd yna'n cychwyn eitha dda i nhw, ond wrth gwrs, dy Caerdydd, oedd blwyddyn diwetha, oedd llawer o gico dyn nhw, a wedyn yr ail hanner, o'n i'n gallu gweld na, fel o'n nhw wedi mynd nôl i'r stael na, ond oedd yna ddim yn gweithio. Oedd cwpl o cicau wedi mynd bant ar y ffen, so falle cicau ddim wedi mynd yr un pellter y dylen nhw fod. So, byddwn ni'n diddorol i gweld sut bydd Sherat yn newid pethau o flaen wythnos. Oedden nhw'n cario ymlaen gyda'r gêm cico yna, falle ddim wedi gweithio, neu oedden nhw'n parhau i wneud y pethau oedd wedi gweithio yn y hanner cyntaf. Dyna'r gwestiwn. O'n i'n meddwl oedd yn gweithio bach pryd oedd Aled ar y can. Pryd ti'n dod â boes fel Dybir a Myld ymlaen, boes o dde Africa, sydd ddim falle'n cico'r bel gymaint. Ti'n credu falle dyla'r y tacteg na fynd allan o ffenestr bach, a meddwl, reit te boes, cadw'r bel yn bach, rhoi'r bel trwy'r dwylo, mae dyn ni 2 boi cyflym Mulder, yn enwedig mae yn Kingdom, mae wedi bod yn live wire. Ti'n credu mae galw ar y chwaraewyr hynny i gweud, reit, ni'n mynd i wario mewn ffordd gwahanol, ni'n gwahanol i'r boi sydd wedi dechrau, Carwyn? Wel, a fi'n credu na'r peth yn dweud, fel nosweithio diwetha, bron i awr oedd yr e-plan wedi gweithio. Wedyn dath yr elyddio ymlaen am pwy bynnag reswm, maen nhw'n mynd, plan B nawr, mae da ni gymryd i fynd, plan B. Sticwch i beth sydd wedi gweithio, symud ei gwaniaeth os ych chi yn sgorio 2 gais arall yn yr 20 ola. Dwi ddim yn gwneud dim gwaniaeth. Mae gêm, pan wnaethon nhw'n gwneud y fel newidiadau, oedd hi'n 22 i 3. A fi'n deall, ti'n gwneud newidiadau, shut up shop, mae'r gêm na. Ond pan, a fi'n credu cic da Mulder, yn clywed 2 gic da Mulder, ddim yn straight mas. So, dyw'r box kick ddim yn gweithio heno, drio ni rhywbeth arall. Oedd ddim eisiau panic ond oedd just fel bod nhw wedi mynd, mae game plan i nawr yw i gico a defendo, achos nath hwnna weithio. Ond hytrach na fel meddwl, reit, dyw hwnna ddim yn gweithio ar hyn o bryd, beth o'n i drio rhywbeth arall rhywbeth sy'n digwydd. Mae'n chwaraewyr ddigon da, maen nhw'n broffesiynol, maen nhw'n gwybod beth i'n neud, ond oedd just fel bod nhw wedi, falle mynd yn cadw at y strwythyr y normod, yn hytrach na falle chwarae beth oedd yn digwydd ar y ca o'i blaen nhw. Ond, wrth gwrs, game cyntaf tymor, bonus point win, felly dim mor glamorous o beth ti eisiau, ond ar diwedd y dydd, ti'n methu wneud mwy yna. So, technically, wnaethon nhw'n job yn iawn. Yn sicr. Maen nhw wedi cael be o'n nhw angen cael. O'n i bai fod hwn yn dod lawr at gwahaniaeth pwyntiau ar ddiwedd y tymor. Sa'n credu mynd i boeni amdano fe o gwbl. Ond y peth i fi yw, y pryder falle i fi yw, oedd Caerdydd yn ffindo fe'n anodd i gweld gemau allan blwyddyn diwetha. A ti'n gallu gweld yn y 2 ffordd. Maen nhw wedi gweld y gem allan yn y diwedd. Ond, oedd ddim yn perfformiad wych yn y 10 munud ola, fel o gweld gem allan. Hefyd, oedd na momentum blwyddyn diwetha lle o'n nhw'n cael 10 munud lle oedd pawb yn colli strwythyr, pawb yn ngofio be i wneud ar y ca.
yn wedi, blwyddyn diwetha yn erbyn Treviso, fi'n cofio nhw'n cael yr un broblem. Benetton, yn cael yr un broblem fyna. Fi'n cael Benetton y Treviso, mae hwnna'n 10 mlynedd yn y nôl. Cael blues a borders hefyd yn wario rygbi. Ond na, oedd fi'n cael blwyddyn diwetha, dy byd wedi cael 10 munud yn y gym na, lle gollodd ei benne. A nawr gobeithio, maen nhw wedi cael hynny mas o'r ffordd, a gobeithio maen nhw'n gallu parhau i weithio. Wel, gobeithio o ran Iestyn, fi a boes neutral falle, ond i Carwyn, wythnos yma, falle ti'n gobeithio bydd yr un peth yn digwydd oherwydd, wel, sôn am berfformiadau ail hanner, oedd y Scarlett yn wych. Do, a fi'n credu fel y peth i fi, oedd y cais just cyn hanner amser, oedd hwnna yn beth mawr just o ran cadw nhw'n y gêm, achos llynau, doeddeg i ddim lawr, byddai'r pennau wedi dechrau cwmpo, a byddai'r ail hanner wedi bod yn one-way traffic, a bydden nhw'n siŵr i colli o 30 o bwyntiau. So fi'n credu, oedd yr agwedd na iddyn nhw mewn i'r gêm i weld fwy yn y perfformiad. A fi'n credu, oedd yn un o'r perfformiadau yna, le ar hanner amser, lle hanner awr di mynd, ti'n cymryd y canlyniad 21. Da 10 munud i fynd, ti fel, actually, na, fi eisiau ennill nawr. Ond wedyn, pan sgorio o'r cais, ti'n gweddio bod wma angen methu'r trosiad. A trwlwc, oedd ddim yn agos i gael y 2 bwynt ychwanegol, so oedd hwnna yn y bag. Ond, na, fi'n credu mae fe'n rhyw bittersweet fel. So ti wedi cael cynnig gêm gyfartal neu rhywbeth mas o'r gêm cyn dechrau, byddwn ni wedi cymryd ond wedyn yn y moment ti'n colli unrhyw pre-match deal a ti'n moyn mynd am y win yn dweud. Ond lot i weithio arno, ond yn sicr perfformiad gallai cefnogwyr fo'n falch ono fe, achos fi'n credu 12 mis yn ôl bydden nhw wedi cael crysfa ar ôl mynd 12 i ddim lawr. So fi'n eitha hapus ar hyn o bryd. Yn enwedig o feddwl yr ail gais nath Benetton sgori. O ti'n gweld boes yn cerdded nôl yn amddiffyn. Oedd e'n edrych yn ddi ar y Scarlett. Oedd falle, o'ch chi'n pryderu o boes allan neud y trad. Bless Ellis fi. Fi byth i gweld bachan yn cael cramp gymaint o weithio o fewn 10 munud. A Ellis fi, fi'n gathau 10 munud o gramp rhwng 45 o 55. Ond, fel nes i sôn, y cais na gan Max Page, un o momentau fwyaf yr wythnos, fi'n credu, y penwythnos. Pa mor fawr ti'n credu mae hwnna iddo fe a wedyn i Scarlett yn gyfer gwbl bod wedi llwyddo cael gêm gyfartal. Carwyn, o ti'n credu all y Scarlett fod yn fuddigol o'r thyswetha? Fi Iestyn i gweud, na, no chance. Bydd yn byth yn cael fuddigoliaeth mas yn Benetton. Ond, gêm gyfartal, fel ys i sôn, mae hwnna'n canlyniad dda. Definite. A fi'n gwybod ar bapur falle bod Benetton ddim o'r grif a gallen nhw wedi bod, ond dim bai'r Scarlett yw'n chwaith. Lle ti ddadle bod y Scarlett ddim o'r grif a beth o'n nhw wedi gallu bod hefyd. Fi'n hynod o falch dros Max Page, achos yn yr hanner awr cyntaf, oedd e'n amlwg bod e'n gyffroes iawn i fod yn y gêm, achos oedd e'n seithi lan yn amddiffyn, felly bach gormor, gollodd ei le yn y linell cwbl o weithiau. So oedd unwaith sgorodd yr cais na, nath y bron o fod fel, gwasgu'r bottom reset, calm down, mae job da fi wneud yr ail hanner, a dde'n chwarae'r holl yn gwahanol, so fi'n gobeithio bod y cais cynnar yn y tymor na, just yn ei setlo unrhyw nerfau, just bod e'n nawr yn gallu mwynhau rygbi mewn ffordd, a adeiladiad y perfformiad na. Yn sicr, o beth weles i nos Sadwrn diwetha, fi'n credu byddwn ni'n gweld tipyn o fe yn Nghrys y Scarlett, achos bydd e rhwngdo fe a Joe Roberts fi'n credu am y Cris 13. O'n i'n meddwl falle byddwn ni'n gweld fwy o far ar asgell, ond ar ôl y perfformiad na, fi'n gweld bydd Peel yn ymddiried yn fe, a'n chwarae fe'n y canol pan fydd e'n chwarae. Perfformiad Ellis Mi a Ble Murray yn enwedig, o dan y pil uchel, o'n i'n meddwl o Ble Murray wych. Iestyn, be nes di o dda, herwydd oedd Scarlett wrth gwrs angen gwneud newid eitha hwyr, wyt ti'n bod 24 awr cyn y gêm, ond nhw fod cael Iwan Lloyd fel 12 a Max Page o 30 a Costello o 10. Nath nhw'n gorfod symud Iwan Lloyd i 10 a dwi'n meddwl Johnny Williams. Gewch chi byth
newidiad fwy na hynny fi'n credu yn safle o feddwl Ioan Lloyd a sgiliau fe o gymharu a sgiliau Johnny Williams. Ie, y gymhariaeth rhwng y ddwy chwaraewyr yna, mae fel contrast y styles eitha gwahanol. Smod, y ail opsiwn o fel smod, second playmaker fel maen nhw'n dweud, rhywun eitha tebyg i rhywun fel Ben Thomas da Caerdydd. Smod, yn neud newid yna mor hwyr. Wrth gwrs, felly, nhw wedi gwneud bach o waith yn ystod yr wythnos dy Lloyd fel deg, os oedd problem wedi digwydd, felly cyn y gêm. Ond ie, Coti Costello, un o'r chwaraewyr mwyaf profiadol yn y tîm na sydd wedi chwarae gemau rhyngwladol, a wedyn, smod, dod wneud newid hwyr. So, i cario ymlaen ar y lefel yna, ddyn nhw'n dda. Yn wedig dy'r cais page, rhaid i roi bach o clod i Ellis Mi am hon, am y delay pass yna. Mae'r decoy line wedi dod mewn gan Johnny Williams, fi'n meddwl, a mae Mi jyst cymryd y bel, a mae fe gallu drago mewn Zanon, Fekatoa fi'n meddwl mae fe, a mae fe jyst rhoi y gwraglau i page, a mae fe jyst mynd syth trwy'r gwraglau yna, a wneud yn wych i sgori y cais yna, herwydd mae 2 neu 3 am ddefnwyr Bennett yna, a mae'n gwneud yn really dda i sgori. So yeah, ar y cyfan mae fe'n promed dda, ond wrth gwrs, os chi'n rhoi lan gais rhyw 3 munud cyn y diwedd, chi'n meddwl, ble mae'r problemau really bach, bydd rhaid i ni newid am y gêm nesaf i ysoi yna digwydd to. Ie, gair cyfnod am Jared Taylor, o'n i'n meddwl bod e'n wych ar y noson hefyd. Ond ware, falle mas o safle yn 7, mae fe ddim yn 7 naturiol ydyw e, mae fwy o gwrffin, bod yn 6 yn dyw e, ond nath o'n ware'n wych ar y dydd, a fi'n credu y ffordd nath Bennett yn ware, nath o'n siwto fe yn ffisigol iawn, oedd e'n gallu hedfan lan a taclo pawb o'r bron bod. Oedd llawer o sôn bod Benetton heb llawer o eidalwyr nhw, rhyngwladol, boes fel, fi wedi mynd yn blanc fan hyn. Rex, Menywod, diolch yn fawr iawn. Is i llwyr yn blanc fan hynna. Ond boes fel na, boes enwog, ond mae'r rhestr anafiadau Scarlett yn un hir. Ond, mae'n swnio fel nifer o'n nhw'n dod nôl. Josh McLeod, captain, Scarlett Eleni, Dan Davies falle, Alec Hepburn, Henry Thomas, yn ogystal a Eddie James a Sam Costello. Y siom yw bod fe ffitio mas am gwbl o wythnosau. Carwyn, mae hwnna'n ergyd mawr i'r Scarlett yn diwedd, ond i glywed bod boes fel Dan Davies a Josh McLeod yn dod nôl, falle mae fe'n ysgafnu'r poen hynny bach? Odi, yn sicr, yn amlwg, mae cael y capten nôl yn ffit yn byth da iawn. Fi'n gwarwedd bod fi'n ffitio mas am 2-3 wythnos. Sy'n ergyd, achos fi'n credu pan mae ffitio ar y ca, mae dati'r element o'r unexpected yna. Fel y cais o ddim yn gais erbyn Benetton. Mae fe'n gweld gwagle fel am os o ddim byd, a mae fe'n clu neud rhywbeth gyda fe. Ond be fydd yn ddiddorol i weld nawr, a bron fod yn anheg ar unrhyw un o'r blaenwyr sy'n cael i dropo falle am rhywun sy'n dod nôl yn ffit penwythnos ma. So ni'n meddwl, enwedig yn yr hanner cyntaf, so wedi gweld perfformiadau fel cystel dy blaenwyr o'r Scarlett, a sa'n gwybod pryd, o'n i'n meddwl bod nhw wedi really mynd ar frwydr at Benetton a cael y goruchafiaeth fel blaenwyr. So wedyn, gobeithio wneud pil ymddiried yn yr un pac, a ddim hasti unrhyw un ôl sydd wedi bod allan wedi anafu. Yn amlwg, bydd angen wneud rhywbeth yn y rheng ôl gyda Rhyfita mas. Ond, ie, mae'n neis meddwl bod Dwayne Peel yn mynd i gael pen tost am y rheswm iawn tymor ma, dim falle pen tost as bod y canlyniadau yn effernol llynedd, y ffaith bod bach o ddyfnder yn y garfa nawr, a bod dewisiadau caled gyda fe wneud fi'n credu, yn wedi gyda fel nath y 5 blan yn wedi perfformio erbyn Benetton. Ie, yn enwedig, 5 blan heblaw am 1 brainfart gan 1 chwaraewr. A na i ganol yna fanna. Ond, feddwl dros y ha, fi'n credu, fi a Carwyn yn enwedig, o'n i sôn am leather barrow o gadael, bach o siom, ond
Ti'n edrych ar y gryfder sy'n na'n saith, Dan Davies fi'n fan mawr ohono fe, Josh McLeod wrth gwrs, felly mae fe'n mynd i wario bach o 8 hefyd, a Jared Taylor oedd yn wych ar y penwythnos. Mae hwnna'n 3 grif sy'n mynd i ddod. Reit boys, y gêm, wel, mewn ffordd, gêm fawr yn dywe, oherwydd llynedd, na Scarlett cael y gorau o Gaerdydd dwywaith. A oedd yna byllau 2 berfformiad off the form books, sef maen nhw'n gweud yn Saesneg. Oherwydd, oedd un fuddigoliaeth, wrth gwrs, yn Parc yr Arfer, lle oedd Caerdydd lawr i 40 ar ôl Caren Coch, Ellis Jenkins, a Ioan Lloyd i cael gêm a hanner y dydd na falle yn elwa ar ffaith bod dim blant sgellwr yn cwrs ar ei ôl edrych gêm. A wedyn, y gêm arall, wrth gwrs, gynnar yn y Parc y Scarlett, lle gall Gareth Davies gêm dda iawn, bennig. Pwy yw'r ffefrynnau mynd mewn i'r gêm, a ti'n credu? Na dechrau dy ti, Iestyn, fel yr neutral fyna. Fi'n meddwl Scarlett jyst yr mantes gatre yna. Fi'n credu, os oedd gêm yn Parc yr Arfer, falle bydd mwy o swing tuag at Caerdydd rhywbryd, 2 gêm gatre yna yno, creu bach o momentum, llwyth y tîm oedd yn dweud ni moyn wneud gemau gatre ni'n anodd iawn i tîm oedd eraill. Y gair fortress yna bydd ni'n clywed gan bron pawb, bron bob tymor. Fi'n meddwl wrth jyst edrych ar y perfformiadau o'r penwythnos cynta, falle bydd colli rhywun fel Fafita yn ergyd, ond mae llwyth opsiwn, mae cwpl opsiynau dy'r Scarlett nawr, ddim falle llwyth, ond mae gallu wneud newidiadau. Bydd yn diwethaf, chi'n dod mas ar rhywun fel Fafita, Lawsi neu Craig, wedyn chi'n gofyn cwestiynau am pwy sy'n mynd i dod niwn a mynd lan at y lefel yna. Ond fi'n credu nawr, os mae fel rhywun fel Fafita danaf, falle bydd newidiadau gallu mynd mewn. Wrth gwrs, Lawsi ddim wedi chwarae wythnos diwetha, oherwydd o fan ar dy fe, a Max Douglas wedi mynd mewn i'r arweng, a dde wedi chwarae'n dda. So, fi'n credu mae'r mantes just y Scarlett ar ôl yma. Carwyn? Ie, fi'n credu bod lot rhwng y ddoi dîm. Fi'n credu fydden nhw'n agos iawn o ddiwedd y tymor, a bydd ddim lot yn bach fel llynau mewn ffordd. Ond fi'n credu mae'r ffaith bod Scarlett gytre, gym gynta o'r tymor gytre dyn nhw. Gareth Davies, wrth gwrs, yn cyrraedd milestone o dedig o 250 o gemau'r ambal sy'n anhygol mewn gyrfa rygbi nawr, bod rhywun yn chwarae gymaint â ni o gemau un tîm a'n chwarae'n ryngwladol. A bod Gaerdydd wedi cael buddigoliaeth a pwynt bonus o ddysdiwetha, bod mae gêm gyfartal gath y Scarlett, fi'n credu o'r ddoi gamp, felly mae'r Scarlett bydd y hapusaf gyda fel oedd felly disgwyliadau nhw cyn dechrau'r gêm, le felly oedd Gaerdydd yn disgwyl buddigoliaeth gyfforddus erbyn Zebra, le ath i bach yn nerfus tua diwedd y gêm. Felly oedd y Scarlett ddim yn disgwyl lot o bennet, ond a lot o'r cefnogwyr yn mynd, os gewn ni 1 pwynt bonus o golli, fyddwn ni'n hapus ac cael gêm gyfartal, bydd hwnna wedi rhoi hwb felly i'r chwaraewyr a'n sicr i'r cefnogwyr i fod tu ôl y tîm. Ond fi sy'n gobeithio bydd tywydd o blaid y gêm yn ffordd. Os mae 2 dîm sy'n eisiau chwarae bach o rygbi sy'n olwyr gwerth gwylio yn chwarae, ond os yw wrthnos ma'n rhywbeth i fynd arni, bydd ddim lot o spectacle yn anffodus os y tywydd. Ond na, Scarlett o ryw 4 pwynt, ddim lot yn ei o gwbl sy'n credu. Ie, mae fe'n mynd i bod yn gêm ddiddorol. Bydd yn ddiddorol sut mae Scarlett yn dechrau, os maen nhw'n dechrau da Ioan Lloyd fel 12, os mae Costello nôl, oherwydd mae Carwyn yn tynnu gwynaf yna, a fi'n meddwl ein peth, oherwydd os o'n i'n Caerdydd, byddwn ni wedi, wel, mae boi mawr dyn ni sy'n gallu wario 30, newn ni wario fe, a wario Mason Grady a Rhedeg syth lawr y sianel o Ioan Lloyd a Max Page. A dim byd yn erbyn y ddoi na, maen nhw'n taclo'n dda, ond maen nhw'n llai o faint falle. Wel, maen nhw'n llai o faint, sim y falle, maen nhw'n llai o faint na Ellie James a Johnny Williams. Ddoi boi corfforol iawn, a falle dyna yw'r ddewis mae Scarlett angen wneud, a angen bod yn ofalus iawn amdano fe. Hefyd, yn gwneud bydd yn ddiddorol chwarae ar y llawr. Os mae Josh McLeod nôl, bydd hwnna'n cyfle dda iawn i Scarlett. O feddwl, sy'n credu bod Dan Thomas yn falle y 7
Caerdydd arfer cael Ellis Jenkins neu Thomas Young sy'n dwy'n ar pêl trwy amser. Mae Carwyn yn gweud sgalas gan bedwar, Iestyn. Ni heb gweld y tîm wrth y cwrs mor belled, fi'n recordio ar nos iau, os mae neb yn gwybod hynny. Iestyn? Scarlett gan 3 fi'n meddwl. Fi credu bydd rili ar yr asgell a falle ddim. Falle ni'n gweld off yr asgell, dy rhyw fel strike move fel maen nhw'n dweud, ond fi credu bydd pack y front 5 Scarlett falle mynd â newid y canlyniad. Diddorol. A sa'n credu byddwch chi wedi dweud hynny Byth. bydd yn diwetha, falle? Mae just yr arwyddiadau mae'n wneud, os mae Hepburn, Henry Thomas ddwy'n yn ôl, falle chwarae ar y fainc i gychwyn, mae'r profiad yna o dod mlaen yr ail hanner, falle bydd newid y gêm. Pawb wedi bod yn sôn am arwyddion Caerdydd a feddwl bod rhywun fel Edburn ar y fainc fydd Litterick sydd wedi bod yn gyson iawn i Caerdydd. Fi'n mynd i fyny am Caerdydd i fod yn wahanol. Caerdydd gan 5. Fi'n credu bydd nhw ar y flaen gan rhyw 29 o bwyntiau, wedyn maen nhw'n gyrru ar y flaen wedyn bydd Scarlett yn sgori 2 gais hwyr fi'n gyrru i torri'r fwlch. Ond gobeithio bydd yn uchel sgoriol. Wrth gwrs, ni sôn am ail ddarbi y flwyddyn. Iestyn, ti'n oce? Fi'n ffain. Ni wedi mwynhau y taith lawr i faes Rodney Pryd ar dydd Sadwrn. So mae fe ddim yn effeithio fi. Oedd dad fi wedi anfon neges fi ar ôl y gêm, oedd e'n gytid gweld ti tro nesaf, oedd e jyst i mynd ar ôl y gaist gan Iendl, ond falle fe ddim yn apus, fi'n rhaid. O ti na yn y pres, o'n i'n gweithio ar y gêm, ond fi'n credu foment gorau'r gêm, falle, oedd Ruben Morgan-Williams yn cael HIA ar gyfer cadw ei gymshield yn ei socks, fi'n credu, nath e gadael y gymshield yn socks, cic o'r bel, a wedyn, mae'r monitor wedi gweld bod ti wedi cael knock i'r pen, boi, ti angen dod off am 10 munud. Oedd yna'n eitha diddorol. Oedd popeth i digwydd rhwng y gap na, rhwng y car a'r terrace. Oedd Morgan Williams di wneud hwnna. Oedd yn edrych fel oedd rhywun di gofyn question impossible ar rhyw quiz neu rhywbeth, a oedd e just ddim yn meddwl fod e wedi digwydd, a wedyn oedd e wedi sylweddoli ddod y gymshield lawr yn ei soc, so oedd rhaid fi redeg lawr y tunnel i cael asesiad i'r pen ar ôl cico'r bel. So oedd yna'n un cynta. Mae'n tro cyntaf wedi gweld yr ymenydd cael ei bod yn y penglin. Fi'n cofio Unai Antonio unwaith yn erbyn Cymru. Ond I digress. Os ni'n cofio'r gêm na yn... Os oedd unrhyw doctor o Ffranc o'r tîm ryngwladol yn ystod y cyfnod yn siarad Cymraeg, bydde ti hwff. Bye career. Ond i bai bod lle Dafydd yn ymuno a tîm y ffordd i Ffranc. Fi'n mynd yn oce. Ond ti'n saff fi'n credu. Go on, sorry, parhau Iestyn. Fi'n credu oedd e'n gêm eitha typical rhwng y dreigiau a'r gweilch yn Rodney Pryd. Oedd 2 tîm edrych am fuddugoliaeth, oedd y gweilch di sgori cynta. Cais eitha really nice gan Cyrwyn Williams fod yn onest, felly ddim y mwy traddodiadol fel nath gweilch sgori tymor diwetha, dy'r Scarmes yn mynd mas, dy'r little planer, dy Dewi Lake mynd rhwng y cornel, a wedyn Luke Morgan mynd trwy'r gap na rhwng Brodie Cochran a Lloyd Evans, a wedyn mae Cyrwyn Williams na. Dy'r gais wedyn mae'r dreigiau yn ymateb nôl yn syth. Fi'n credu pob tro o'r gweith di sgori, oedd y dreigiau wedi mynd lan rhyw fath o extra gear fel rhyw ffordd. Wedyn, of gwrs, oedd Harry Ceddy di sgori yn y hanner cynta, ond oedd eitha really dda gan Matthew Screech yn y build-up. A wedyn, oedd y ddwy maswr di cico cicau. Wedyn, ar dechrau ail hanner, oedd Jack Walsh sy'n dod mas a dweud, fi'n mynd i cymryd gêm yma. A wneud redod really dda. Bron di wneud cais lan i Cyrwyn Williams, ond oedd y bel di cael ei dal i fyny. Wedyn creu cais gan dadlwythiad really nice i Ryan Combia. So,
os chi'n gweld y sgôr fyna, mae 21 i 13 fi credu oedd y sgôr ar y pryd i'r gwylch as yma. Chi'n meddwl pob gêm arall, felly bydd y gwylch yn gallu dal ati, neu felly sgwr i cais arall, neu sgôr arall i felly rhoi y gêm i ffwrdd. Ond wrth gwrs, mae fe'n rodni pryd, a fi ddim siŵr beth mae'r gwylch yn neud lawr ar rodni pryd ar fel yr adegau. Mae Lloyd Evans yn kick-off, dy rhyw tair fynd i fynd. Wedyn mae Angus O'Brien yn methu ffeindio restlys, dy rhyw muned i fynd. Wedyn fi credu oedd yn Jack Walsh, oedd wedi wneud y cic na ar ei 22. Mae fe'n un o'r ein nas, os mae fe'n cico mewn i'r car, a mae Brian yn neud rediad a sgori, chi'n meddwl beth mae Jack Walsh yn neud, pan mae fe ddim yn cico mas i cael llinell. A wedyn, mae fe'n di cico fe, mae fe ddim wedi mynd rhy bell, mae fe'n edrych yn mwyn y slais neu unrhyw beth. A wedyn mae dreigiau yn mynd dros 20 o camalau i sgori ar y diwedd. A so mae pob clod i dreigiau, y patience na ar y diwedd, felly ni ddim wedi gweld am cwpl o fynyddoedd. So camal ar ôl camal, so cadw'r bel, ddim camgymeriadau, oedd neb yn rysio mewn unrhyw le i helpu mas dy rhyw rhac oedd felly ddim, felly expose, fel maen nhw'n dweud, a nhw jyst i cael pennau clir, a nhw jyst i mynd ati'r gwylch, a nhw wedi sgorio, nhw wedi heiddi'r gêm ar ôl y pwysau nhw wedi rhoi mewn at y gwylch tu'r diwedd y gêm. Ie, os mae unrhyw'n heb wylio'r gêm, dyna synopsis i chi. Dwi'n ymddiheuro os oedd rhywun wedi cael yna ar y plan i wylio hyn o, so yeah. Bach yn hwyr. Falle o'n nhw'n mynd i wylio fe ar ôl gêm Aberafon Gasnewydd. Carwyn, ife buddugoliaeth oedd y dreigiau'n heiddi, neu nath y gwylch taflu fe i ffwrdd? Cyfuniad o'r ddau. Am 79 munud a 57 eiliad, oedd y gweilch mwy na thebyg yn heiddi'r fuddugoliaeth. Ond am 2 munud a hanner, o'r ffaith bod y dreigiau yn mynd, fel o Iestyn yn sôn, am dros 20 o gymalau, a cael y patience a'r gallu i wneud na. Achos dyw tîmoedd o Gymru ddim yn cael ei adnabod am rai sy'n gallu dal y bel am funudau. Da ni ryw sgil o dal mlaen, neu noco mlaen, neu rhyw ffordd o golli'r bel. So, am y cymalau ola yna, fi'n credu oedd y dreigiau yn heiddi, mae heiddi na'r cryf, achos oedd nhw ddim rili yn heiddi fe felly, ond wnaethon nhw ddigon i ennill y gêm yn y munudau ola yna. Fi'n credu to, bydd y gweilch yn siomedig iawn, bach fel Gaerdydd, fel 21-13, pan sgorodd Combi ar ôl 45 o funudau, a o fyna, llawn disgwyl y gweilch fy mlaen a cael y pwynt bonus a ennill yn gyfforddus. Ond mae just switch off to, a fi'n credu byth nath y dreigiau'n well di sal yn diwetha am bod nhw'n gwneud y spel, yw ddim panic i weld na. Ond nhw dal yn compose iawn. A fi'n mynd gwybod felly, efe gyda rhywun fel Rhodri Williams yn dod oddi ar y fainc, hen ben, a fi'n gwybod bod fi'n siŵr os mae'n 30 cynnar, mae dal amser efo'r ôl, ond y ffaith bod o gwmpas ys gymaint amser a'n gallu fel rheoli'r gêm tan yn hwyr, oedd e just, oedd e perfformiad lot mwy disgybledig felly ar dreigiau na beth ni wedi gweld dros y blynyddoedd diwethaf yma. Ond byddwn ni'n meddwl bod Toby Booth a'r gweilch yn ffiwman bod nhw wedi colli'r gêm na, jyst achos a'r holl stres o gyrraedd y gêm ail gyfle llynau a cyrraedd y penwythnos ola yna, byddwn nhw'n gobeithio dreigiau oedd eu cartre gêm gyntaf tymor. Fi'n gwybod dyw Rodney Parade ddim yn lle hapus i'r gweilch, ond dal disgwyl buddugoliaeth o'r gêm. Felly maen nhw'n hoffi wneud gwaith yn galed i wneud y gweilch, par y teg nhw. Ond, pob clod i'r dreigiau am just dyfal barhau, yn dweud, fel a cael y cais anusgwyl i Endel. Fi'n credu gath ei fwy o sioc na unrhyw arall ar y ca bod wedi'i sgoro. Lucy Endel, y cais fuddigol, a dathlu fel oedd y DNS gamp lawn, fi'n credu. Ond,
dim byd yn erbyn hynny, wrth gwrs, oedd e'n fuddugoliaeth da iawn i'r dregau. A fel ys i sôn, oedd fi'n credu yn y rhan fwyaf o'r am ddiffyn yn well, ti'n gallu gweld y strwythyr, oedd ambell i beth, y cais na yn ywerig gan Kieran Williams bod yn moyn gwella, ambell i un ar un dacle fi'n gwybod na Jack Walsh sefyll lan, Joe Westwood, cwbl o weithiau. A falle dyna pam mae dreigiau wedi wneud newidiadau ar gyfer wythnos yma. Maen nhw'n ware pant yn erbyn Leinster. Dyna'r ffordd i barhau ar momentum i ware bant yn erbyn Leinster. A ti'n meddwl, falle mae Leinster ddim mynd i ware ei prif dîm. Na, maen nhw wedi mynd yn gryf iawn. Ross Byrne, Luke McGrath, Jordan Lama, Jamie Osborne, Jimmy O'Brien, James Ryan, Max Deegan, Jack Conan. Dwi'n rhai o'r enwau sy'n dechrau. A wedyn ar y fainc mae dydi Harry Byrne, Josh van der Fleer, dim ond Rabah Slimani, o'n i ddim yn gwybod bod fe na. Joe McCarthy un arall. Ie, yn union. Chwaraewr o flwyddyn, a falle chwaraewr o flwyddyn sydd i ddod y Joe McCarthy ffordd mae fe'n mynd. Wel, un peth ar gyfer Leinster, gyn Healy yn 281 o gemau mae fe'n mynd i ware dros Leinster nawr. Ti'n sôn am Gareth Davies yn cyrraedd 250, ond y feddwl yr anafiadau mae Cyn Healy wedi cael yn ei gyrfa fe, anafiadau hir dymor, a mae fe mynd i gyrraedd y carreg filltir yn ni. A o feddwl ffaith bod Leinster yn nefyn i tîm pob wythnos. Mae'n carreg filltir a hanner iddo fe a llongor a'ch iddo fe. Os unrhyw obeth dy'r dreigiau, a fi'n gweud y cwestiwn na, a fi'n teimlo'n flin am ofyn e, ond fi'n enwi ambell i chwaraewr fyna, a mae fe bron yn amhosib i nhw'n cael y fuddugoliaeth, Iestyn. Ie, mae fe'n teimlo fel bach o free hit mewn rhyw ffordd. So felly bydd ddim llawer o ffocws mynd i fod ar y gemau. O'n gymaru o'r gemau o gwmpas y gemau, bydd llawer o bwyslais a felly gem eraill i gymaru o'r gem oedd i gadren erbyn Leinster, a Leinster cryf efo, dim Leinster sydd dechreuwyr bant ar chwe glad neu bant ar ôl cwpan y byd. So mae hyn yn Leinster yn paratoi am tymor hir iawn. Mae dal mis cyn gemer fy ngwladol yn dod nôl. So felly bydd yn bach o free hit oherwydd mae Madrid fi credu Benetton, Sharks a Lions gatre yn y 3 gêm ar ôl. So fi credu os byddwn yn cefnog o'r dreigiau, byddwn ni'n ffocysu ar y 3 gêm na i ennill. Os chi'n edrych 4 mas o 5 mae'n llawer o momentum dyn nhw wedyn i cico mlaen a parhau. Os maen nhw'n colli'n drwm ar y penwythnos, a wedyn mae'n effeithio'r gemau nesaf, a maen nhw'n ennill un allan o'r 5, mae'n eitha tebyg i tymor diwetha. So, felly ddim llawer, of gwrs, mae'n i fod llawer o bwyslais, mae fe'n gêm yn y gyngrar yn erbyn Leinster. Ond os mae fe'n mynd o'n wael y penwythnos yma, bydd yn rhaid i wneud yn siŵr fod yn troi lan yr wythnos wedyn a Rodney Pryd, herwydd mae 3 gêm gatre yna yn holl bwysig. Ie, bach o syndod falle, mae dreigiau mynd mor gryf mewn mas na. Dwi'n meddwl fel arfer, ni'n gweud, wel, falle ddim blwyddyn diwethaf, ond blynyddoedd cynt o'n i weld tîm oedd y Gymru yn mynd math i Leinster, ware ail dîm, felly trydydd tîm weithiau. O feddwl, falle sdim trydydd tîm ar gael rhan barthau nawr, oherwydd prynder chwaraewyr. Ond Carwyn, beth yw canlyniad dda i'r dreigiau? Ife pwynt bonus o 4 geisiau? Ife Carwyn dyn a Carwyn yn y Saesneg respectable? Na. A bod yn onest, erbyn Leinster, mae bod yn respectable yn colli o 20 pwynt. Sen ni'n dreigiau, yn gyntaf, byddwn ni wedi gwneud fwy o newidiadau. Byddwn ni wedi reito'r gêm a bant fel dim amharch y chwaraewyr byddwn cael ei dewis, ond byddwn ni dewis tîm a bod dim llygad ar y gêm a fel o Iestyn yn sôn, mae'r 2 gêm nesaf os yw dreigiau'n gallu pigo 2 fuddugoliaeth o'r 2 gêm nesaf, mae tymor nhw'n barod yn well o llynau, 5 gêm yn y tymor. Wedyn, yn bersonol, byddwn ni wedi pare llwyth o blant penwythnos yma a gweithio nhw, os chi'n colli o 70 o bwyntiau, pyrch becso, dim Leinster yw'n tymor ni, dim na pwy ni'n brwydro gyda tymor yma, ond
fi yn credu, gyda'r tîm yn wedi pigo, mae 4 cais yn bosib, a byddwn ni'n falle edrych ar y gêm a bydd yn rhywbeth fel 57 i 24, rhywbeth fel la, ond bod y dreigiau'n cael pwynt bonus, a wedyn, os gan y pwynt bonus, mae fe'n bwynt falle, byddwn nhw byth wedi cael yn cadw yn dyn, so, yeah, free hit, throw it about, a gobeithio bod nhw'n croesio'n beth o'r cais, dwi'n gobeith gorau nhw'n credu. Edrych mlaen yn arw i weld Harry Wilson yn dechrau, cos yn gyda'i gathau ddylanwad mawr ar y gêm yn erbyn y gwyrdd oddi ar y banc. Wel, symudion ni o'r URC am spel i'r SLC, a nes i alw bod y dreigiau yn mynd i cael fuddugoliaeth falle yn erbyn y gwyrdd, ond nid y URC ni'n neud rhagdyfiaethau ni. Ni'n neud nhw yn SLC, a reswm bod y boes yn chwerthin yw oherwydd fi ar waelod y tafel ar ôl Game Week 1. Game Week 2, hon. Wythnos gyntaf ni wedi bod yn neud e, anyway. Wrth gwrs, oedd Casnewydd wedi cael y fuddugoliaeth yn y gêm yn erbyn Helpu Fi Was Boys. Abertawe, diolch yn fawr iawn. Gath Aberafon fuddugoliaeth yn erbyn... Cwins Gwyrddin. Si, maen nhw'n gwybod y stuff. Ie, A wedyn, oedd y tri o ni wedi mynd ar gyfer hynna, oedd pawb yn gwybod pwy yn mynd i bod yn fuddugol yn ceri. Ond wedyn, y ddau ganlyniad arall, chwarae teg Carwyn nes di fynd am fuddugoliaeth i Bont y Pŵl, bant Hen y Bont, nes i fynd calon dros mhen i fyna, ond fuddugoliaeth o 29 bwynt i 26 i Bont y Pŵl, a Iestyn yn galw, syndod o fuddugoliaeth i Rygbi Gogledd Cymru, gatre yn erbyn Llanymddyfri, o feddwl bod Caerdydd yn mynd lan na o'r wythnos gynt, a fydd fuddigol. Be mae hynny'n dangos ar gyfer dechreu'r Caerdydd o'r flwyddyn yn gyntaf oll? Mae'n cael dechreuad anhygol o'r flwyddyn, mae tri o'n i wedi gweld creu bod y Caerdydd yn ffynu fe'n anodd ar ddechrau'r flwyddyn, yn meddwl bod boes fel Morgan Allen yn fyna, ond maen nhw reit na ben y tabl yn ogystal â Chasnewydd. Ie, odi, a mae'n rhaid clod i'r chryw ifanc sydd wedi dod mewn i'r set-up Caerdydd na. Maen nhw wedi performio'n eitha dda. Of gwrs, siom i weld Gwyn Bradley mewn bant penwythnos diwetha yr anaf na, yn wedig oedd ei jyst i dod nôl o anaf arall, a wedyn yn syth yn mynd lawr dy'r ysgwydd. Ond yes, mae... Datgymaliad i'r ysgwydd yma wedi bod. Ie, ond os chi'n rhoi hwnna i'r ochr o ryw fath, mae fe'n dweud fuddugoliaeth, a maen nhw wedi cael maximum points, maen nhw'n dweud y chwe llawn o gêm yn erbyn Gwynebw, a Gwynebw yn tîm cryf yn hanesyddol yn yr hen i'ch gyngrau. So bydd Caerdydd yn eitha ples fel mae'r tymor nhw wedi cychwyn. Hen i'w gynnar o feddwl, nath y gwblhau yn Mehefin yma. Gorffen cwbl o fisoedd yn o. Amser hir yn mywyd rhywun sy'n mynd yn prifysgol, ydyw e, Carwyn? Byd gwahanol ydi, ie, tiw. O'n i'n mynd i wneud reference really vague fyna, os yw'n gwybod chi wedi gwylio'r ffilm Draft Day? Na. Nw'n i symud mlaen. Ond, Carwyn, be am fuddugoliaeth Rygbi Gogledd Cymru oherwydd bydd nhw'n ddiddorol eleni i weld sut maen nhw'n addasu at yr gyngred yma oherwydd maen nhw falle ddim dar player pool falle bod y tîm oedd eraill gyda? Odi, a fi'n credu, mae fe'n dangos cryfder y gyngred yma'n barod mewn ffordd. Fel, heblaw am Casnewydd, fel, mae pob un tîm falle wedi cael naill ai surprise win neu surprise defeat yn ei 2 gêm gyntaf. Mae fe sicr yn dangos bod y system yn gweithio, bod hi'n argoeli fod yn dymor da a agos efo pawb. Fi'n credu bod pob un heblaw am Abertawe a Hen y Bont wedi ennill un o 2 gêm gyntaf. Sy'n arwydd gwych i'r gyngred i bobl sy'n eisiau gwylio rygbi cystadleuol. Mae rhaid meddwl hefyd, gêm heno sydd gath ei gwahardd hanner amser oherwydd y tywydd, yw'r gêm gyntaf, neu does ddim cais di bod yn hanner cyntaf, neu ceisiau di bod yn hanner cyntaf. So mae'n dangos bod
y fath o rygbi mae'r tîmoedd yma'n edrych i chwarae yn un cyflym, yn un ymysodol, ond sy'n hefyd yn attractif wylio. Os chi'n dweud i rygbi, a chi'n clywed, Super Rygbi Cymru, cystadleuaeth newi, bach o sexy branding, dy fe, mae fe'n fresh, mae fe'n gyfoes, mae fe'n pontio rhwng semi-pro a'r gêm proffesiynol, a mae jyst y tîmoedd mae gyd yn meiddi gilydd. Fi sy'n credu mae'n mynd i fod yn hysbyseb gwych i rygbi yng Nghymru. A falle beth sydd wedi bod angen ar rygbi Cymru, jyst er mwyn tynnu ni mas, falle o'r doldrums ni bod yno ers cwpl o dymhorau nawr, a dim byd rili mynd yn dda i'r rhanbarthau na chwaith y tîm rhyngwladol. Yeah, sexy branding yr SRC, fe. WIU da'r sexy branding. Dim byd yn wrong da ni. Nw'n i sôn ymlaen. Ond be am penwythnos yma te, fel ni wedi sôn, gêm yma wedi cael ei gohirddio. Ond mae gêm fawr yn y penwythnos. Wel, edrych yn ei gyntaf ar Gyrfyrddin yn erbyn Caerdydd. A mae hwnna'n, pob gêm, hanner awr wedi 2 o'r gloch ar ddi Sadwrn. Wedyn Glynebwy yn erbyn Llanymddyfri. RGC gytre i Bontepŵl. RGC wedi cael 2 gêm gytre ar ddechrau y tymor, sydd bach o syndod falle. Ond fi'n gwybod mae hwnna'n gweithio oherwydd trefeili a pethau. A wedyn Abertawe gytre i Benywod. Felly, wel, o'n i bai mae gêm gyfartal fydd un o'n nhw yn cael fuddugoliaeth wythnos yma a cael bant oddi ar wyliad y tabl o falle. Iestyn, na dwi'n ei ti da dy 4 rhagdybiaeth gyntaf. Caerdydd i ennill lawr yn Quins. Fi credu mewn just cryfa Lander Park. Just ennill. Glynebwy Llandyfri yn gêm anodd i roi yn wedig yn Glynebwy. A fi'n mynd i roi Glynebwy i fod yn onest. Fi credu falle sioc y penwythnos lawr yna. Fi ddim ofio'r trydydd gêm yn barod. RGC Pontypool. Fi'n meddwl RGC eto. Felly, fuddugoliaeth rili dda i pwlo oedd i gatre wythnos diwetha, fi credu RGC just. A wedyn, os oedd Ed Hawley yn chwarae pen y bont penwythnos yma, felly fi'n yn rhoi peniad arall i ni yn erbyn Abertawe o cwbl o fynyddoedd yn ôl. Ond fi credu Abertawe i ennill just am fuddugoliaeth cyntaf tymor. Carwyn? 4 away win. Waw. Fi'n credu, wrth o seta nes di weid, fi'n credu bod gym y gatre yn bwysig iawn. Odi, nes i wedi ni, ond nes i'n edrych ar fixing wrthos ma cyn bod fi'n gweud ni. Fi'n credu mae Pontypool yn mynd i'r surprise package mi fel an yn y gogledd. Ond fi'n credu fel arall. Sa'n siŵr am Quint erbyn Caerdydd, feddwl bod Quint yn cael fuddugoliaeth dda iawn. Fi'n mynd i fynd am Caerdydd, oherwydd fi heb y rhwth pa'r wythnos gyntaf, fi'n mynd i dilyn e. Fi'n mynd i Llanymddyfri yn Glynebwy. Fi'n mynd i fynd am RGC, y gytre yn erbyn Pontypool, a gwan Josh Phillips am y fuddugoliaeth i Abertawe. Fi'n mynd i sgori, neu lle mae'n mynd i sgori cais dda iawn, fel a mae'n mynd i rhoi ar TikTok to, neu mae'n mynd i pico rhyw gic o 40 metr i ennill y gêm. Ond pob lwc i bob i'r tîmoedd sy'n mynd i ware, a pob lwc i fi i ennill y predictions, cos fi ar y gwaelod. Ond dyna cwbl o SLC a USC. Cynta, edrych hynny ar gêm y menywod yn gyflym iawn cyn ni cwblhau o fuddugoliaeth, cynta eriod dros Australia. Mae hwnna'n peth bwysig i gofio. Falle ddim y gêm gorau gan y 2 dîm, oedd e rhyw fath o pwy sy'n mynd i wneud yn fwyaf o gamgymeriadau i golli'r gêm, yn hytrach na pwy sy'n mynd i wneud y peth gorau i ennill y gêm. Falle weithiau Iestyn, ond fuddugoliaeth a fuddugoliaeth holl bwysig i Gymru, droi'r momentum bach ar ôl y chweglad a'r colled yna mas yn yr Alban. Os ych chi wedi gweld y canlyniad na allan yn Caeredin wythnos i ddwy yn ôl, mae fe'n
turnaround eitha dda. So i buddi tîm oedd Cymru ddim di buddi o mlaen. So mae fe'n canlyniad really dda. So mae cais yn wedyn mor hwyl yn y gêm. So felly yn y gêm dynion mae pawb yn sôn dan y Curtly Beale a'r cais na yn 2010 reit yn y munud o ola. Ond mae fe'n un... Pa gais? Fi ddim yn cofio fe. Carwyn, Yn y gêm na. Yn y gêm na. Yn un eitha ifanc yn gwylio'r gêm na. Ond mae fe'n un mwy bosib ar oedd Cymru di sgori yn y funud ola i bydd i'r Wallaroos fel maen nhw'n dweud. Ie, a be yw canlyniad o bod yn fuddigol yn erbyn y Wallaroos? Wel, gwaran nhw unwaith eto ar ddechrau'r WXB2, sydd yn gwbl wyllt i ddechrau da. A byd nhw angen cael fuddigoliaeth, heb un o'i ser nhw, sef Cecilia Twipa-Lotu, Carwyn. Sa'n gwybod sydd wedi gweld y newyddion sydd wedi dod mas heddi yn beth i'r visa yma, ond, wel, camgymeriad llwyr bod hi ddim wedi llwyddo cael y visa gywir ar gyfer bod yn rhan o'r garfan yn erbyn Australia yn Cape Town. Odi, siomedig yn dweud. Ni'n meddwl bod gêm y merched yn mynd mwy proffesiynol am yng Nghymru, maen nhw'n cael y cytundebau a mae'r gêm ei weld yn symud mlaen a wedyn mae rhywbeth eitha basic fel dim cael visa mewn pryd, just sa'n mo, mae'n siomedig iawn iddi hi fel chwaraewr, mae'n siomedig i'r tîm, achos pan mae hi yn y tîm mae'n cynnig gymaint gyda'r bel, ond hefyd heb y bel, a mae just... Beth ni'n moyn gweld yw chwaraewyr gorau ni ar gael i gynrychioli'n gwlad. A pan ni'n clywed bod rhywun ddim yn gallu cynrychioli gwlad achos visa, mae just... Mae bach yn... Odi, siomedig mewn ffordd yn dweud. Dylse pethau yma ddim fod yn digwydd ar lefel proffesiynol y gêm. A mae jyst yn gwneud yr her gymaint cyletach o fynd back-to-back erbyn Australia. Does dim lot o wledydd yn sicr o hemisffer y gogledd sy'n mynd pethefnos yn olynol yn curo'r tîm Australia boed yn ddynion menywod neu'n rhyngwladol neu mewn cyngor domestig. Ond mae'n sicr yn gwneud y job caled hyd yn oed caletach. Ond gobeithio, newn nhw greu hanes yn Cape Town a mynd back-to-back. Mae'n sicr yn seicolegol, mae'r mantis falle gyda Cymru ar ôl y fuddigoliaeth yn y funud ola yna. Ie, mae fe bach o yn Saesneg juxtaposition o positif a negatif yn y dydd o ran proffesiynoldeb tîm menywod Cymru, o feddwl bod 37 o gytundebau nawr llawn amser dar menywod, ond ar un pryd, beth sydd wedi digwydd da Cecilia, da'r visa, mae fe'n ridiculous. Anyway, symud ymlaen i edrych at y gêm. Mae'r sialed yn nifer o newidiadau. Arabella Mackenzie'n dod ymlaen. Oedd hi ar y fainc i ddechrau yn rhif 10. Oedd hi'n chwarae'n dda iawn. Oedd hi ar y fainc chwarae teg iddi cic wych dros ben y top i greu cais neu cyfle yn erbyn Cymru. A Masters yn symud o rhif 7 i y bachwr, y safle bachwr, Sean Evans, o'r tîm Australia fyna. Cymru ar y llaw arall, wel, fi'n credu dim llawer o newidiadau. Falle hynny yw'r syndod. Carys Phillips yn dod nôl mewn i'r tîm. Alicia Butchers-Joyce yn dod mewn i'r tîm i ddechrau. Ond dim lle i Alex Callender sy'n newydd ennill Rugby Writers Player o'r Flwyddyn i'r menywod. Neu ar ymwynwaith yn ennill i dynion gyda llaw. Neu lle i'r capten Hannah Jones. Felly, capten a'r is-capten ddim yn rhan o tîm. Iestyn, ti'n synnu bach da hynny a be ti'n meddwl o hynny? Yw feddwl bod Carys Cox yn ware yn 30 a Kate Williams sydd wedi bod yn ware yn dda iawn wrth gwrs yn ware fel Blaen Ysgallau'r Agored yn lle Calendar. Ie, fi'n credu mae Kate Williams wedi bod yn chwarae dda dros y gêm y diwetha, so felly mae'n un o'r penderfyniad yna, felly mae Iwan Crym jyst mae'n aros dyr beth sydd wedi gweithio dros y gêm y diwetha. Ond ie, mae fe'n bach yn diddorol i gael y gapten a'r is-gapten ddim yn dechrau. So bydd yn diddorol i gweld sut bydd Australia yn newid ar ôl wythnos diwetha hefyd. So mae bach o contrast o mynd i gas newydd i Cape Town mewn wythnos. So bydd yn just diddorol i gweld sut bydd
os bydd unrhyw newidiadau strategol rhwng y dwy tîm, a falle o hynny bydd y canlyniad yn. Gobeithio bydd scrum Cymru yn well, newidiad arall wrth gwrs Wallaroos yn dod mewn am Cecilia 2 below 2, yn well wrth yma, a gobeithio bod amddiffyn amddiffyn lled yn ywedig yn y tri ôl yn well, a mae hwnna wedi bod yn gwander i Gymru, a mae gymaint o gryfder yna da Australia, ond Carwyn, pwy ti'n credu sy'n mynd i cael y fuddugoliaeth yma? Fi'n credu, unrhyw bryd mae un tîm yn cael fuddugoliaeth un wythnos, maen nhw fel arfer yn colli'r wythnos ar ôl ni. Be ti'n credu, Carwyn? Fi'n credu bod fi'n rhyw gytuno o ti, a felly na pan fi'n synnu bod nhw ddim wedi dod â Hannah Jones nhw mewn, jyst achos mae'n gymaint o brofiadau yn y olwyr, a bod hi'n gallu siarad, yn wedi bod nhw'n gallu amddiffyn y well yn Trydan. A sa'n fi jyst yn credu, pan mae'n dod i fel tournament rygbi, mae rhywbeth am biti Australia, maen nhw byth yn gallu cael ei reit o bant, fel sa'r gwaith ni'n gweld nhw'n mynd i gwpan y byd yn ddynion am menywod, maen nhw'n cael Rugby Championship shocking, a wedyn maen nhw'n troi lan a cyrraedd y semi-final. Wedyn, dylse'r menywod Cymru fy mewn i'r gêm yn llawn hyder yn dilyn i buddugoliaeth, ond i bido fynd yn or-hyderus, achos na prym Australia yn beryglus yw pan maen nhw'n underdogs a pan maen nhw'n cael ei reit o bant. Wedyn, fi'n ofni beth mae Australia eithaf yn anffodus. Iestyn? Fi credu fi'n cytuno, mae fe'n anodd i gweld tîm oedd wneud yr wythnos ar ôl wedyn. Fi dal yn meddwl bod ni'n mynd i fod gêm gysadleuol a gêm eitha agos, ond fi credu bydd lle fynyniad flipped, so falle Australia gan rhyw 3 bwynt, ond gêm agos iawn. Fi'n cytuno, bydd yn gêm agos. Cyn ni gloi newyddion cyflym o'r wythnos, i fod i bosh off di'r rwydd yn ôl, mae fe'n dod yn ôl i'r gwylch ar ôl blwyddyn dda iawn i'r gwylch y llynedd. Gei bod ysgellwr arall yn dod hefyd o'r Cheetahs, y fi gywir, Iestyn? Dan Cysendi wedi cael ei wahodd, oedd yna cwpl o wythnosau yn ôl nawr, ond fi'n credu maen nhw ddim yn dod mewn i'r wlad tan mis Hydref, so. Spel pan maen nhw'n dod mewn. A'r newyddion trist iawn bod Oli Griffiths wedi cael anaf hir dymor, wel, nid anaf y tro yma, ond tiwmor ar bwys y Sbaen, Sbaen yng Nghymraeg, o asgwrn cefn yn dweud. Ond siom fawr bod fe wedi cael anaf, mor ddifrifol ar ôl anafiadau. Mae wedi cael gymaint yn ysgol ei yrfa. Iestyn, oedd yn edrych falle bod wedi troi'r gornel, falle fwy o amser, ond nawr mae fe'n cael cyfnod hir dymor bat o'r ca. Mae fe mor drist i weld, mae rhywun sydd wedi chwarae mor dda dros y dreigiau a llawer o gemau, dros 100 o gemau, wedi cael gap i'r tîm cenedlaethol, a falle anafiadau dy'r gêm mewn rygbi mae wedi cael mor cyson. Ond yn y newyddion ar dechrau'r wythnos, mae mor drist i glywed. Dymuniadau gorau i fi a pawb arall yn rhwngda fi i fe wella yn fuan iawn a yn llawn. Unrhyw beth arall cyn i ni gloi am yr wythnos? Oes? Na, fi ddim meddwl na ddim byd arall nawr. Iestyn? Oedden ni wedi sôn amdano'r gwych yn erbyn Stormers eto. Ni heb sôn am hwnna, a falle dylen ni sôn am hwnna. Iestyn, go on, pwy ti'n dweud ti'n mynd i fod yn fuddugol? Jyst mae'n dweud mae Damien Valencia a Warwick Gellant nôl dy Stormers. Rhywun eitha talentog. Mae llwyth o dalent yn y tîm maen nhw wedi dod lawr dy. A bydd gwylch moyn fuddugoliaeth. Mae'n i fod yn gêm anodd. Felly Stormers ys ennill gan rhyw sgôr. Stormers gan 5 fi'n meddwl. Fi'n mynd i fynd gwych gan 5. Maen nhw'n mynd i troi ar gwmpas. Maen nhw'n mynd i ennill, maen nhw'n mynd i cyrraedd yr 8 ucha, maen nhw'n mynd i ennill y cwpan her. Mae popeth mynd i ddigwydd nhw yn flwyddyn o'r tŵr gwyth yna. Dyna jinx a hanner. Mae'r gwych mynd i colli pob gêm. Maen nhw'n mynd i cael 0 point in Europe ar ôl gan Carwyn. Sa'n gweud taw hwnna oedd fy nod, ond Carwyn, be fe ti'n credu? Stormers neu gwych?
Wel, fi sy'n credu yn, dros y flwyddyn diwethaf yma, mae fel bod y gwelch yn gwybod beth i wneud ar ymwneud stwr. Mae'n amlwg gym gyfartal adre, wedyn y buddigoliaeth hanesyddol mas. A fi'n credu, falle, fi'n credu bod ni'n weid hyn, ond bod y tîm cartre mynd i gael eu tymor nhw up and running o buddigoliaeth o ryw 6 pwynt, 7 pwynt falle. Wel, os mae Le Boc yn wario, mae'n methu wario'n wath nath e mas yn Africa, do, Iestyn. Wel, mae Le Boc mynd i chwarae i'r Chris Springbok na'n erbyn Ariannin ar Penawd y Sadwrn. So fi ddim siŵr beth mae'r flights fel i Pen y Bont, ond fi ddim siŵr os mae'n gallu gwneud y symudiad na mor gloi. Felly mae'n newyddion da i'r Stormers. Ar ôl gathau game wild y blwyddyn diwetha. Y cross kicks yn mynd i bob man. Yn wedi, wel, un lle o'n yn mynd i oedd y Luke Morgan. Ond ie, buddigoliaeth felly i'r gwylch gobeithio. Wel, mae doi ni'n credu bod nhw'n mynd i cael buddigoliaeth. A gewn ni weld siwreif y darbi ar ddydd Sadwrn. Carwyn, ti'n mynd i un o'r gemau wythnos yma neu ti'n brysur? Methu pen wythnos yma, fi yn edrych ar ôl ci rhieni mhartner i wedyn na, fydda i'n gwylio o soffa sych fydda i'n neud pen wythnos yma. Iestyn, ti'n mynd? Fi lawr yr Heo Sardis ar Penawd y Sadwrn, mae Ponti chwarae Newbridge. So, oedd Ponti wedi bydd i Llangennych wythnos diwethaf gan bwynt. A ni ddim na, herwydd ni ar ôl ni pryd. So, nice i fod nôl dy'r gêm cymunedol i fod yn onest. So, byddwn yn ddrori gweld beth mae'n digwydd hwnna. Ond gobeithio dal lan dy'r gêm eraill wedyn. Rwle eitha twym a ddim yn glyb. Fi'n gweithio ar nos Wener a dydd Sadwrn, so fi'n gweithio am gemau dawel. Ddim llawer o pwyntiau i nodi lawr. Ond gobeithio bydd yn penwythnos da rygbi. Pob unrhyw un sy'n trial y dwbl gorllewinol o Queen's Cyrfyrddin yn erbyn Caerdydd a wedyn mynd draw at Barca Scarlet i wneud Caerdydd. Sa'n credu bod llawer yn mynd i'n trio wneud â ni oherwydd yr amseroedd, ond os chi'n mynd i, pob lwc. A pob lwc o'r tywydd yn troi, fi angen mynd ar bins mas a'r ci mas nawr, so pob lwc i fi. Diolch yn fawr i'r ddoi ohonoch chi o ymuno fi, a diolch yn fawr i bawb am rando. Cofiwch i ddilyn ni ar gyfryngau gymdeithasol, ni ar Twitter, X, yn ynghyd â Instagram, ni'n mynd i fod yn gwneud fwy ar hynny, a wrth gwrs, ar YouTube fyd, lle fi'n credu ni'n agosau, os chi'n mynd i subscribe on, fi'n credu ni'n agosau at 500 efo rhywbeth fan ar rap ar gyfer subscribers. So, there we go. Pam lai. Diolch yn fawr a wythnos nesaf, tan wythnos nesaf, hwyl fawr am y tro. So long. Diolch am gwrando i'r podcast Rygbi Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.